hydoli am bob dim yn y fan yna. Mi wnawn ni ganu felly, a sylwi fel mae'r arglwydd Iesu wrth iddo fo fod yn dysgu, yn defnyddio straeon, yn dod â'i mae o yn ei ddeud yn fyw ac yn gwneud yn siŵr bod o'n syncio mewn wrth ofyn cwestiynau hefyd o'i wrandawyr. Felly, mi sylwn ni ar yr athro mawr sy'n dysgu 384 ydy'r emyn. Mae o'n dysgu dyfnion bethau Duw. Dwyfol gariad yn llefaru, bennaid cliw, dyna di'n ymateb ni i fod iddo fo. A crea hiraeth mwy a wrando arna ti. A dyroi mi ras i orffwys ar dy nerth a thawn, a tyfu'n dawel y deglwys troethon llawn 384. Wel, yr athro mawr yn dysgu, dafnion bethau Duw. Dwyfol gariad yn llefaru, bennaid cliw. Arglwydd boed i thairiau groeso yn fy nghalon i. Crea hiraeth mwy am wrando arna ti. Roedd ni ras i orffwys ar dy nerth a thawn. Tyfu'n dawel yn dy eglwys ffrwython llawn. Ond cyn i ni ddod at yn darlleniad, dyn ni'n cael mynd ar wyliau sos nesaf yma. Ac dyma un o'r llefydd yn Llydaw. Dwi'n mynd gwybod os gawn ni weld y lle yma. Castell Mawr, Castell Mur, tŷ sydd wedi godi rhwng creigiau ac ar y graig yn wir. Does am lot o symud yn mynd i fod ar y tŷ yma. Nag oes, mae o mor gadarn ar graig ei hun, siŵr o fod. Ac dyn ni'n ymwybodol ac yn cofio'r straeon yna a stori Iesu Grist ynglyn â'r tŷ ar y graig. Faint ohonoch chi sydd yn cofio'r llyfr yma? Marian yn cofio fo, yndi? Dyma'r cyfnod, argraffwyd o 1966. Felly, oedd y llyfr yma o gwmpas pan oedden ni yn tyfu fyny. Ac dwi'n gwybod efo llyfrau stalwm, dyma lle ydych chi'n dysgu caru llyfrau. Gweld y lluniau yma. Mi cofio'r lluniau i gyd, bob un ohonyn nhw, a faint o weithiau ddaru rwy'n darllen dros y lluniau yma. Dych chi'n gwybod faint o argraff mae o'n i gael, ac mi gafodd argraff fawr arna i. Mae'r llun, yr storm yn dod yn enfyd, dydd y gwir. Ac mae'r graig a mae'r bobl sydd ar y graig yn croesawu'r rhai sydd a'u tŷ wedi i'w sgibo i ffwrdd oedd wedi i'w adeiladu yn ysgafn ar y tywod. Cofio'r hen lyfr yna, felly llyfrau'r driw Llandybie. Ac yn cofio'r stori tŷ wedi i'w adeiladu ar y graig, ac yn cofio mai Duw ydy'n craig ni'n hefyd. Felly mae'r salmydd, felly mae Dafydd yn salm 18 yn gosod pethau allan, ac yn dweud yn lle mae o'n gosod ei hun ar y graig yna sydd i'w gael yn yr arglwydd ei hun. Fano mae gryfder o a'i gadernid a'i nerth.
Felly mi ddarllenwn ni efo'n gilydd os gallwn ni, yn y cyflwyniad i'r sawl, yn dweud dipyn o'i hanes i. Dafydd y Gwas yr Arglwydd a ddyfarodd eiriau'r gerdd hon, y diwrnod gwaredol yr Arglwydd efo law i elynion, ac o law sôl a dyma mae o'n ei ddeud yn sgil yr achlysur yna. Mi ddarllenwn ni'r tamed sydd mewn bold yn y fan yma, chydig adnodau i gochwyn yna. Mi ddarllenna unne, ac ewn ni weld sut mae'n dod. Wedi trio gwneud detholiad bach o'r sawl yma, ond mae'n sawl gofaith o mae'n gyffyrddiadau ac mae'n adnodau cyfarwydd i ni sydd yn anogaeth i ni yn yr sawl yma drwyddi mewn gwirionedd. Felly mi gymrwn ni hi fel mae'n dod yn fan yma, darllenwn ni mewn gilydd yn y bold. Caraf di o arglwydd fy nghyfder. Yr arglwydd yw fy ngyrhaig, fy nghadernid am gwaredydd. Fy niw yw fy ngyrhaig, lle llochesaf. Fy ngharian, fewn i ffynfa gadar am cael. Gweithaf ar yr arglwydd sy'n heiddi mawr, ac fe'n gwaredir rhag fy ngelynion. Pan oedd clymau angen tynhau amdanaf, a llifeiriant distriw yn fy naw. Pan oedd clymau lleol yn famgylchu a maclau angau o'n blaen, gweithais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder, ac ar fy niw iddo fy nghynorthwyo, clywodd fy llef o'i deml, a daeth fy ngwaedd i'n Cwestiynau. Felly crynodd y ddeiar a gwegian ysgydol sylfaenir mynyddoedd a siglo oherwydd ei ddicter ef bod mwg o'i ffrwynnau roedd tan ysu o'i flaen a marwor yn cynnau o'i gwmpas. Agorodd y ffurfafen a disgyn ac yr oedd tywyllwch o dan ei draed. A chogodd ar geriw a hedfan, wybiodd ar adenydd y gwynt. Sododd o'i amgylch dywyllwch yn gydfai ac ymlaen. Dion yn orchydd. O'r disgleirdeb o'i flaen, daeth allan gymylau a chellus ac erig tan. Tan rannodd yr arglwydd o'r nefoedd a llefarodd llais goruchaf. Bwriodd allan ei seithau yma ac o seithodd bell a gwneud iddynt tansau. Daeth gwylodion y môr i'r golwg a dinoethwyd sylfaenir byd oherwydd y gerydd di o arglwydd a chwythiad anadl y ffrwynnau. Dyma'r storm sydd yn codi. Felly, mae'r salmyn yn ei ganol. Byddwn ni allan fel hyn efo'n gilydd hefyd. Ymestynnodd o'r uchelder am cymryd. Tynnodd fi allan o'r dyfroedd crybion. Gwaredodd fi rhag fy ngelynion nerthol. Rhag yr rhai sy'n fy nghasau pan oeddent yn gryfach na mi. Ddeithant i'm herbyn y nydd a'r gyfwn, ond by'r arglwydd yn gynhaliaeth i mi. Dygodd fi allan i le agored am gwaredu am ei fod yn fy hoffi. Fy llusau'r arglwydd, fy niw sy'n troi fy nhywyllwch yn ddisglair, oherwydd trwy ti y gallaf o resgyn llu, trwy fy niw gallaf neidio dros fyr. A Duw hwn, mae'n berffaith ei ffordd, ac mae gair yr arglwydd wedi ei brofi'n byr. Mae ef yn darian i bawb sy'n llochesu ynddo. Pwy sydd yw ond yr arglwydd, a phwy sydd graig ond ein Duw ni, y Duw sy'n yn bregysu a nerth ac yn gwneud y ffordd yn ddifeus. Duw yw'r arglwydd, bendigedig yw fy nghaig, dyrchafedig byddor Duw sy'n yn gwaredu. Duw sy'n rhoi mi ddianedd, gyda'r ostwng pobloedd o dan, sy'n yn gwaredu rhag fy ngelynion, yn mynychafu uwchlaw fy ngwrthwynebwyr, ac yn marbed rhag o'r thrymwyr. Oherwydd hyn, clogoraf di arglwydd, misg ac enhedlaeth, a chana fawl ei sen. Mae'n goredu ei frenin yn helaeth, ac yn cadw ffyddlon i weneiniog, i ddafydd ac i wahad a byth. Mae'n salm faith. Mae'n salm llawn iawn. Mae'n sôn am waredigaeth llawn i'w gael yn yr arglwydd i ddafydd ac i bawb sydd yn gael arno fo ac yn edrych ymlaen
at y waredigaeth fawr yna mae Iesu hyn yn ei gael hefyd rhag clymau angau, rhag pob dim sydd yn dod i werbyn o mae o'n fuddugol ar y cyfan os i gyd ac hef. Felly ydy'r graig y gallwn ni osod yn hunain arno fo. Felly gen, cael darlleniad hir o'r Hen Testament, ond un byr o'r Testament Newydd, ac o Lug penod 6. Wch chi ni fynd at Lug penod 6 ar y nogeth yn y fan honno. I adeiladu yn tŷ ar y graig yma, sydd wedi'w ddatguddio i mi yn yr arglwydd ei hun a'i eiriau. Am yr ydych yn galw arglwydd arnaf, a heb wneud yr hyn yr wyf yn ei ofyn. Pob un sy'n dod ataf ac yn gwrando ar fy ngeiriau ac yn ei gwneud, dangosaf i chwi i bwy mae'n debyg. Mae'n debyg i ddyn adeiladodd dŷ a chloddion dofn a gosod sylfaen ar y graig. A phan ddaeth llifogydd, ffrwydrodd yr afon yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni allodd ei syflyd, gan iddo gael ei adeiladu yn gadarn. Mae'r sawl sy'n clywed, ond heb wneud, yn debyg i rywun adeiladodd dŷ ar bridd heb sylfaen. Ffrwydrodd yr afon yn ei erbyn a chwalodd y tŷ hwnnw ar unwaith a dirfawr bu ei gwymp. Felly byddai'n dyn arglwydd yn teithio'r darllen yna a'r gwrando o'i air. Cwestiwn ganddo fo i gochwyn, ydych chi di'n clywed i yn dysgu. Fel yr athro mawr yn dysgu. Pam ydych chi'n gwrando? Pam ydych chi'n gwneud yr un dwi'n i ddysgu? Hytrach na cario ymlaen i ddeud drefn. A mae o'n cario ymlaen i ddeud stori ac i ddangos y modd yr ydyn ni gwrando mewn gwirionedd a sut mae gwrando, sut olwg sydd ar gwrando, sydd yn edrych fel bydden nhw'n dweud, yn edrych fel y darlun yma o'r dyn sydd adeiladu dŷ ar y graig. Felly mi ganw ni emyn, da ni wedi cael hwyl wrth chwilio am Don iddi hi, ond mae'n emyn gyfarwydd yn Saesneg ac wedi'w chyfieithu i'r Gymraeg. On Christ, the solid rock, I stand, all other ground is sinking sand. Mae fe Edward Motes yn Saesneg, ar Grist y graig, gadarn graig, y saf, a bob tir arall sydd o ddaf. Yna ni yn Gymraeg, cyfiawnder Crist a'i waed yn llu, i wynig sail, fy ngobaith i ymddiriadaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Dyna ni chanu ar Don, St Catherine, a dyna ni'n mynd i ailadrodd yr llinell olaf yna yn y Don hefyd. Diolch yn fawr, Margaret, 4 mill. Iawn dy'r Crist a'i waed yn llu, i'w unig sail ar obaith i. Nid am ddiriad dafan y fan, ond angen mae werth. Ar y Grist a gadar graig y saf, ar bwysig aros sydd o'na.
Ar boti'r arall sydd fan'na. Am gifia'r twas o gwyd ebdyn, fe bwysaf arau bras sy'n dyril, ac am hostor a thaw'r cas, fan o'r gras, ar Vamos Christ, ai. Ostar agai, anilai, raini, anwan, Christ vilano, fais in amran. Felly, dewch i ni fod yn gosod yn hunain ar y graig honno mewn gweddi fel hyn ac yn cyflwyno am beichiau i gyd unigol a chyda'n gilydd ger bron yr arglwydd. Gawn ni gloi gyda gweddi'r arglwydd. Dyw ein tad, ein craig a'n gwaredwr, ein tarian gadarn a'n cynorthwywr a'n caer gadarn. Dyn ni'n diolch i ti am y cadernid yna sydd i'w gael yno ti. Pan mae popeth arall yn siglo ac ei weld yn ansefydlog ac yn darfod arglwydd. Dyn ni'n diolch i ti am y sicrwydd yna sydd i'w gael yno ti dy hun. Ac yn yr arglwydd Iesu, yr un o'r chwygodd popeth a ddaeth i werbyn. Yr un aeth drwy storm fawr y groes. Yr un o'r chwygodd angau ei hun, ac a ddaeth i fyny yn fuddigol. Mi allodd angau di ddal Iesu'n gaeth yn hwy na'r trydydd dydd yn y rhydd y daeth. Ni ddaiw i mei blant chwaith, dyn ni'n arglwydd y blant gyda dy fron yn y fan yma. Yn ceisio gosod yn hunain arna ti dy hun. Ceisio sefydlu'n hunain, sefydlu'n meddwl arna ti arglwydd Iesu. Sefydlu'n bywyd ar dorchmynion di dy hun. Ac ar dy air di dy hun. Helpa ni i'w bwyta fo, i'w leibio fo i'n cyfansoddiad arglwydd, ac i fod yn bwydo oddi ar dy eiriau a thorchmynion di dy hun i ni. A'r nerth yna sydd i'w gael yno ti, ysbryd glân di yn nerth ar yn cyfer ni'n ymladd brwydrau drosto ni. Yn gyrru'r gelynion ar ffôn,
yn sefyll yn gadarn o'n plaid ni a chydan ni bob amser, yn eiriol trosom ni yn y nef. Yn ni'n diolch i ti Arglwydd bod popeth o'n blaid am i ti yn hoffi ni, am i ti drigarhau wrthon ni. Gweld ynom ni, yr hyn a creais ni i fod, a'r dy lun a dy ddelwd i dy hun i fod mewn perthynas hefo chdi. Wrthryched y gariad. Mae'n pan i Arglwydd i fod yn dangos y cariad hwnnw nôl, i fod yn cael yn hunain wastad mewn perthynas o gariad gyda ti dy hun, sydd yn ymestyn at bawb o'n cwmpas. Arglwydd, da ni'n cyflwyno yn beichiau i chdi y bore yma. Popeth sydd yn ymblino ni, ar yn meddyliau ni, yn fwrn arno ni rwsyd. Unigolion Arglwydd, fel cymuned, fel cymdeithas hefyd, ac fel deglwys di yma. Da ni'n cyflwyno yn gilydd Arglwydd, a phawb sydd yn wan ar hyn o bryd. Ac yn diolch i ti bod ni'n gallu gweddio trostyn nhw. Yn gallu gofyn i ti drigarhau wrthyn nhw. Bod yn gadarn dŵr ac yn gadarn graig i ddim wrthau hefyd Arglwydd. Yn gweddio dros yn byd syrthiedig. Byd sydd a chymaint yn bod arno fo Arglwydd. Ond ni yn gofyn ac yn rhoi diolch am y newyddion da yna, fod ti wedi dod i dy fyd ac wedi cusanu'r euog fyd yna, a chynnig cyfiawnder a heddwch i wneud y briw yn well yn o ti dy hun Arglwydd Iesu, yn cynd y newyddion da di dy hun. Arglwydd, helpa ni nefod ynglyn â'r gwaith yna o gusanu euog fyd, o rannu dy heddwch, o rannu dy gariad di dy hun, o weddio bendith Arglwydd, diogelwch dros dy bobl. Meddwl mae'r rhai sydd yn canol pob rhyfel a gwrthryfel ar hyn o bryd. Rhai sy'n byw dan gysgod ofn ac erledigaeth, a gorfod cadw neffro'r nos i warchod dros i hanwyliad a'i heiddo Arglwydd. Dyn ni'n gofyn i ti fod yn dŵr cadarn o'i cwmpas mwthau. Yn bodol o sefyllfaoedd eto yn Ddwyrain Ewrop ac yn Wcrain. Yn Manipur Arglwydd mewn llawer gwlad, yn drwy Affrica lle mae pobl yn byw, a gysgod ofn Arglwydd. Llawer iawn o'n gwledydd ni lle mae gangiau a chyffuriau o dad ac o'n cwmpas ni hyd yn oed. Cyflwyno pawb sydd mewn ofn i chdi. Gan ofyn i chdi fwrw allan yr ofn hwnnw gyda'r berffaith gariad di dy hun. Ac iddyn nhw wybod y cariad hwnnw tuag atyn nhw yn Iesu Grist. Cusana euog fyd Arglwydd. Dyn ni'n gofyn i ti wrth i ni fod yn wynebu ar gyfnod o wyliau falle fel hyn a'r haf a ysgolion wedi torri. Gofyn i ti ddiogelu'n plant ni'n, pobl ifanc ni, teuluoedd ni, cadwan o Arglwydd dan dy law a ddiogelwch. Bod y bobl Arglwydd, dy roi ni adnewyddiad yn o ti. Dy roi ni awydd eto, bob un ohono ni, i fod yn dod at yn gilydd eto ac mor aml ac yn bob modd i ni Arglwydd ac yn cael yn cryfhau fel hyn yng nghwmni'n gilydd ac yn cael yn hannog yn ffydd Arglwydd. Cyflwyno'r pethau hyn i gyd i chdi sydd yn wrando gweddi, yn athro da ac yn dŵr ac yn graig gadarn ar y cyfer. Cyflwyno ni wrth i ni fod yn cydweddio'r patrwm yna weddi yn weddi'r Arglwydd efo'n gilydd. Ein tad, hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r den, dyler dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Fe roi ni heddiw ein bara fynyddiol, a bara i ni dledio. Fel mae ddiw ni'n ai dledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth. Eisir wared ni'r hagdrw cynnyseiddo ti y deyrnas, a nerth a'r gogoniant,
mewn Saesoedd. Amen. Felly, mi gadw ni ymhellach, ac mae croeso i chi, efo chi'n streinio'ch llygyd i ddod at y sgrin ac i gael rhywfaint o sain efo'n gilydd. I chi nesau at eich gilydd os hoffwch chi hefyd. Da chi wedi'ch gwasgaru fel cyrrent mewn byn yn y capel yma, bore yma. Mewn cyrrent anamal mewn sgonsen. Felly. Ond mi ganwn ni rhifr emyn beth sy'n gennym ni dwch? 3-8, nage? 6-9-1 sydd gennym ni felly. Moelwyn sydd yma wedi bacyn ac yn dod o Gaergybi yn y fan yna wedi arfer efo'r stormydd fel am ryw ohonoch chi sydd wedi dod o'r cyffinia yna sydd wedi cael ar y môr. Yn had o'r nef o gwrando ni. Os ei ddila blant weddi, clyw fy llef a thrigar ha, dod i mi y bethau da fe. All mae'r storom fawr a'i grym, medda fo. A ddaw ar pethau gorau im. Fe all mae drygau'r byd am na, pennaid geisio'r pethau da fe. Had o'r nef o gwrando'n hi. A dŵg fi'n agos ata ti. Rwy'n i galon a barha o hyd i garu'r pethau da. 6-9. Ador nef o gwrando'n hi, un o'r sa'i fila, glans o bwyddi, o clyw mas a thrigar ha, a dod i mi bethau da. Ich weiß noch wann ich am Mae'r son o'n dawr i gyn, Rwan mae Iesu yn dysgu, fel yr athro mawr yn dysgu. Ni'n gweld y ddysgeidiaeth honno yn y bregaeth ar y mynydd. Yn Mathew, da ni'n ei gweld ti hefyd. Yn Lyg, mae yna Wyn Fyden y fan honno yn penod 6 o'r Efengil yn ôl Lyg. Ac mae yna lawer o gyfarwyddyd i'w gael yn y fan honno i ni. Ac mi roedd pobl yn bodlon dod a
eistedd wrth draed Iesu a gwrando arno fo. Ond dyma'r cwestiwn sydd ganddo fo iddyn nhw de. Pam yr ydych yn galw arglwydd arnaf a heb wneud yr hyn yr wydd yn ei ofyn? Pam bod chi'n fodlon gwrando arna i ac heb fod yn fodlon gwneud beth dwi'n ei ofyn ohonoch chi? Dyn ni'n dod i derbyn tymor, neu wedi bod mewn amryw fan drwy'r efengylau yma wedi codi llawer o ddysgeidiaeth Iesu Grist. Wedi clywed, dyn ni yn clywed llawer, a'r cwestiwn ydy, pam yn bod ni heb wneud yr hyn yr wydd yn ei ofyn? Pam bod ni mor amharos, mor araf i fyddhau i orchmynion Iesu Grist? Ond hefo pa rai rydyn ni yn stryglo, oherwydd mae lawer iawn ohonyn nhw yn y fan yma, hefo pa rai yn disgyblion yn stryglo. Be maen nhw'n cael gofyn i wneud, mae'n sôn yma, carwch eich gelynion. Gwnewch ddaioni i'r rhai sydd yn eich casau chi. Ni'n stryglo efo hynny. Pam eich bod chi heb wneud yr hyn yr wydd wedi ei ofyn, roedd yn ei ofyn i chi. Bendithio'r rhai sydd yn melltithio, gweddio'r rhai sydd dros yr rhai sydd yn ceisio drwg i ni, yn hambygio ni. A'r rhai sydd yn ceisio drwg i bobl yr arglwydd. Dyn ni'n mynd ati i fod i fyddhau i'r gorchymyn yma i weddio, i garu ac i drigarhau wrthyn nhw. Rhoi bensig i'r rhai sy'n gofyn oddi wrthon ni. Heb ddisgwyl dim yn ôl. Dyn ni'n byw o ddydd i ddydd yn disgwyl cael rhywbeth yn ôl ar ôl ni bensig o. Dwi'n pryd daw o fo nôl dybet. A sut stad fydd arno fo pan daw o fo nôl felly? Fel yr oedden ni rhoi bensig implements ag ati yn gilydd ers talwm. Mesment mixer yn mynd at hwn a hwn a rhyw chwalwr gwair neu be bynnag beiriant. A sut dweud fo nôl wedyn pa gyflwr bydd arno fo. Dyn ni yn disgwyl y pethau yma nôl yn dydyn, ond pethau ydyn nhw wedyn. Sut ydyn ni'n ymarfer trigaredd a pheidio bod yn barod i farnu? Dyma un o'r darnau sydd yn dod o flaen yr ddameg yma'r stori yma fy ddwy sylfaen. Yr un am chwilio am yr traws sydd yn llygaid yn hunain, cyn mynd ati i chwilio am y brycheuyn sydd yn llygaid y brawd felly. Sut ydyn ni'n mynd ati i fadde yn rhad fel na Duw yn fadde? Pam eich bod chi mor araf i wneud yr hyn yr wydd yn ei ofyn? Chi'n barod iawn i alw arna i, ond yn araf i wneud y pethau wrth rhoi nhw ar waith. Wel, dyn ni mond yn gorfod gofyn i ni'n hunain, a gofyn efo pa un o'r rhain, pa un o'r chmynion Iesu. Hyfryd eiriau Iesu medden ni. Ond pan maen nhw'n hyfryd i'w clywed, ond pan mae angen i roi nhw ar waith, a maen nhw'n pigo cydwybod ni, a maen nhw'n brifo'n pocedi ni, a maen nhw'n achosi tramgwydd i ni. Fel yr dyn ifanc hwnnw, beth allai wneud i etifeddu bywyd tragwyddol, meddwl fo. Dos a gwerth y cwbl sy'n gennyt a doro efo'r slodion. Bydde Iesu wrtho fo'n gwybod bod gen nhw'n broblem hefo'r pethau oedd ganddo fo. Ac mae'n mynd i ffwrdd, yn drist oherwydd yr oedd gan y gŵr hwnnw lawer o beddiannau. Methu rhoi ar waith be oedd yr arglwydd Iesu'n ofyn ohono fo. Methu rydyn ni? Methu ganwaith a disgyn i'r un bai. Ond eto, mae o'n gofyn i ni, dydy o ddim yn bwrw mlaen ac yn mynd ati i feirniadu ymhellach ac i ddweud mor sal ydyn ni
am roed I air ar waith. O'r amharod yr ydyn ni. Dio ddim yn llwytho'r euogrwydd yma ar ei ddisgyblion a'r rhai sydd yn gwrando arno fo. Herwydd mae'n gwybod sut ydyn ni'n teimlo. Mae'n gwybod bod ni angen maddeuant. Mae'n barod I fadde I ni. Yn hytrach na hynny, y mae o yn dweud y stori yma. Stori am, wel, 2 ddyn, a 2 sylfaen, a 2 ganlyniad wedyn i'r sylfaeni ac i'r diffyg sylfaen ac i'r tai yna sydd yn cael ei codi. Un ar graig ac un ar y pridd. Deud y stori yma. Felly mae'r sylfaen yn rhan o'r gwneud geiriau Iesu. Mae nelo y stori yma a'r rhoi gair yr arglwydd ac orchymyn yr arglwydd ar waith. Nid jyst stori neis ydy hi. Mae hi'n stori dda I fod yn tyfu fyny hefo hi'n dydy. Stori'r tu ar y graig. Ac mae'n stori ymarferol, yn gyngor ymarferol. Hefyd, pryd bynnag bod ni'n codi unrhyw beth, mae'n bwysig bod ni'n rhoi o ar rhywbeth sydd yn mynd I ddal y pwysau yna, sydd yn mynd I fod yn sylfaen da o fi dan efo. Fel, mewn gwirionedd, mae'n elun genon ni gwenith o'r hen gadair lannau. Bydda i'n hoff iawn o wneud yr ABC, fel maen nhw'n dweud, BBB, Another B Cathedral, wrth fynd ar daith o gwmpas wahanol drefi a dinasoedd. Mae'r hyn ydych chi'n ei weld o'r cadair lannau yna, yn aml, codi i'r entrychion, yn dyrau ac yn fagwirydd, buttresses yn ei codi nhw I fyny ac yn ei dal nhw I fyny, yn cael ei adlewyrchu yn aml yn y seiliau sydd ganddyn nhw, yn yr hyn sydd oddi tannu nhw. Os ydych chi wedi darllen nofelau Fawcett, Jeff Fawcett dwi'n meddwl oedd o ynglyn â'r cadair lannau yna, gafodd hi'n cael codi yn yr canol oesoedd. A cyn bod unrhyw beth yn dod i'r golwg, a mae yna sylfaen am flynyddoedd yn cael ei osod I lawr. Ydych chi'n gallu gweld rhyw sketch yn y man yna. O'r sylfaen oedd hi un o'r cadair lannau Winchester am hwnni. Sydd yn golygu o hyd yn oed ystyr yr adeilad yn dymchwel hyd yn oed. Neu'n cael ei losgi lawr fel gwelwyd yn Han Mawr Llundain efo cadeirlan St Paul's. Oedd y sylfaen yn dal yno. I fod yn codi cadeirlan yn ei ôl arni hi. Roedd y sylfaen estalwm iawn yn cadeirlan y Catholigion yn Lerpwl yn disgwyl I rywun adeiladu yr adeilad yna dyn ni'n ei weld heddiw arni hi. A'r sylfaen yn bwysig. Bwysig clofio I lawr at yr hyn sydd yn mynd I fod yn gadernid o dan yr hyn dyn ni'n ei wneud. Ac meddai Iesu yn yr ddameg yma, y stori yma, y gwestiwn I bawb, sut ydych chi'n rhoi fy ngair I ar waith? Pam nad ydych chi ddim yn gwneud? Mae pawb ohonon ni felly yn adeiladwyr sydd yn clywed geiriau Iesu. Ni'n cael y fraint honno. A dyma sut ydyn ni'n mynd ati I adeiladu. Does dim ond 2 fath o adeiladwr. Un does ac un ffôl. Does ddim math eraill. Mae'n rai sydd yn adeiladu I bywydau ar graig yr arglwydd, neu rhai sydd yn peidio a gwneud hynny. Mewn anifyddod i'w orchymyn. Ac y mae awr y prawf yna, y storm, yn dod I
i bob un ohonyn nhw. Yr adeiladwr doeth a'r adeiladwr ffôl yn ogystal. Dydyn ni ddim yn cael yn gwarchod neu'n harbed rhag y storm. Stormydd bywyd a'r storm yna sydd yn dod ar y diwedd ac y gallwn ni o fod wedi bod wrthi'n clofio, wrthi'n adeiladu, wedi bod yn bod ni'n barod ar ei chyfer. Felly, be di'r graig yma? Sut ydyn ni'n mynd ati i glofio i lawr? Yn cymryd amser, cymryd blynyddoedd i glofio i lawr, a dyn ni'n dal angen clofio a gwneud yn siŵr bod y sylfaen yna wedi ei osod yn gadar. Ac wrth osod yn hunain ar eiriau'r arglwydd Iesu Grist, dyn ni'n darllen nhw, dyn ni'n gadael iddyn nhw socio ni mewn yn cyfansoddiad ni, dyn ni'n gadael iddyn nhw effeithio ar yr hyn dyn ni'n ei wneud o ddydd i ddydd, dyn ni'n gadael iddyn nhw bod yn ymateb i'r amgylchiadau dyn ni yn ei wynebu o ddydd i ddydd. Dyn ni'n dod â nhw i ganol yn byw o ddydd i ddydd. A maen nhw'n dweud bod yna correlation, bod yna berthynas rhwng faint mor aml ydyn ni'n darllen yn Beiblau a faint mor barod ydyn ni i roi dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu ar waith. Falle nad ydych chi ddim yn twtsiad llawer yn eich Beiblau, yn gwrando ar y geiriau yma, yn cymryd, yn newid, a'n siapio, a'n moldio ganddyn nhw. Does dim disgwyl felly i'r gair yna yn siapio ni ac iddo fo fod yna ar ein cyfer ni pan mae'r stormydd yn dod. Ond meddai nhw, sydyn ni yn mynd ati yn gyson. 2 gwaith yr wythnos, 4, 5, 6, 7. Mae'r cysondeb yna yn siapio yn ymateb ni o ddydd i ddydd i'n amgylchiadau ni. Mi rydyn ni'n fwy galluog, yn fwy parod i fedru cofio be mae'r gair ni ddeud. Mae o'n fwy byw i ni. Mae o'n dod i'n meddwl ni. Ydyn ni yn cofio bod yna gymorth hawdd i gael mewn cyfyngder. Ydyn ni'n cofio bod yr arglwydd gyda ni. Ydyn ni'n cofio bod o'n bwrw allan pob ofn. Ydyn ni'n cofio bod o'n barod i'n nerthu ni. Ydyn ni'n cofio i fod o wedi bod yn iachau, i fod o wedi bod yn trigarhau wrth bobl. Ydyn ni'n cofio be mae'r eglwys fore wedi bod yn abal i'w gyflawni oherwydd i bod yn gweddio. Ydyn ni'n cofio'r straeon o'r Hen Testament. Lle mae Abraham yn ei fyddhau mewn ffydd heb weld fe sydd o'i flaen o. Os ydyn ni'n gadael i'r gair yma siapio yn bywyd ni o ddydd i ddydd, yna ydyn ni'n adeiladu ar y graig. Dyma'r graig sydd yn cael ei gynnig i ni. Hyfryd eiriau Iesu. Craig yr ysgrythur ei hun, a'r hyn dyn ni'n ei gael yno yng nghanol yr ysgrythur. Fel dyn ni'n gael yng nghanol y salm yna, arglwydd Iesu Grist sydd yno, y brenin y brenhinoedd wedi gorchlygu pob gelyn ac wedi godi efo'r llafu i fyny wedi hynny. Felly, mae Iesu yn gofyn y cwestiwn, nid er mwyn yn dal ni allan yna chdi, nid er mwyn gweld bai arno ni, yn fwy na dim, ond er mwyn gwneud i ni feddwl, fel mae o'n gofyn i gwestiynau i gyd mewn gwirionedd, er mwyn gwneud i ni feddwl, oherwydd mae o'n aml yn gwybod yr atebion. Fel mae o'n gofyn i'r un sydd yn gwrando ar ddameg y Samariad Tregarog, pa un felly? Pa un felly ddaru drigarhau yn diog ymydog da,
yr un ddaru drigarhau ydy'r ateb sydd yn dod wedyn gan yr ysgrifennydd. Ond mae'n mynnu gofyn y cwestiwn mwyn cael yr, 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 yr holwr i ymateb felly. Mae'n mynnu gofyn y cwestiwn yma mwyn yn cael ninnau ymateb hefyd. A pherin bod ni'n gosod yn hunain ar y graig yma sydd i'w chael yn boef ei hun. Oherwydd mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion, mae'r adnodau mae i'w cael gwenith yr ydych yn gyfeillion i mi os byddwch yn gwneud yr hyn a orchmynaf. Gall eich galw chi'n gyfeillion i mi yn bobl sydd yn dwi'n rhannu fy meddwl hefo nhw, sydd yn gallu meddwl yr un fath â fi, os ydych chi'n gwneud yr hyn yr ydw i yn ei orchymyn. Os arhoswch yn fy ngair i wedyn yr ydych mewn gwirionedd yn disgyblion i mi, os ydych chi yn adeiladu hunain ar fy ngair i, yr ydych chi mewn gwirionedd yn disgyblion i mi. Be sy'n gwneud disgybl da? Be sy'n yn gwneud ni'n disgyblion i'r arglwydd Iesu'n gyfeillion iddo fo? Yn aelodau o'i gorff o. Mae gennym ni sôn am gyfeillion yn eglwysi nad ydyn ni ddim yn ei gweld yn aml iawn. Maen nhw lawr ar y llyfrau, maen nhw'n cyfrannu rhywbeth falle. Ond mae cyfeillion yr arglwydd Iesu yn rhai sydd yn ufuddhau i orchymyn ac yn adeiladu i bywydau ar y graig y mae o'n ei ddarparu ar yn cyfer yn ei air ac yn ei bresenoldeb ei hun yn nghanol y gair hwnnw. Felly, awn ati i adeiladu gan wybod bod i ni graig yng ngeiriau'r arglwydd ei hun a bod isio wylio'r sylfaen hwnnw hyd yn oed ychwanegu at y sylfaen honno. Gymaint fyth ag y gallwn ni. Sicrhau pan ddaw y stormydd bod y tŷ yn dal a bod ni'n yn cael yn hunain yn dihangol ac yn ddiogel yn hwmni ac yn heddwch yr arglwydd ei hun. Ddim yn harbed rhag dim, ond yn dihangol trwy ras sef ac yn gwybod bod ni'n heddwch a chynhaliaeth anerth yn ei gwmni. Felly, ni'n ganw ni'n hemyn olaf i gloi yn hydfa bore yma. Rhif 74 ydi honno. A Williams Fantecelyn sydd yn gweddio ar ei ddiw beidio gadael iddo fo. Adeiladu ar un sylfaen i synef ac i beidio rhoi i egni mewn i ddim byd arall. Ond yr o'r ffrwystra yna sydd i'w gael yn yw ac yn angau Iesu Grist troson. Ef ydy mae'n y gongol ac ef sydd yn cadw ni'n arno ef ydyn ni'n adeiladu'n bywydau i gyd. Ganwn ni felly rhif yr emyn 74.
Amar mae'n sydd ar agor, werthfawr dir, ar y graig sydd ar amorau, graig a ddanafu erioed. A'i dod son, ofynaf ffordd dan fy. Helpu chi efo'r darllen yna, mae croeso i chi gael hwn wrth gwrs i'w benthyg tu ar y graig. Mae yna lawer canllaw i'n helpu ni hefo'n darllen defosiynol, dyddiol, ac i gael i mewn i'r gair hwnnw o ddydd i ddydd. Mynwch eich copïau. Dwch i ni gloi mewn gweddi. Mi wnawn ni gyd adrodd y bendith wedi hynny. Yw ein tad, derbyn ni fel y gyrden ni. Diolch i ti am dy drigaredd tuag ato ni. Diolch i ti am fod mor barod i'n dysgu ni arglwydd. Helpa ni nefod yn barod i wrando ac yn barod i ddyddhau i thorchymyn di dy hun i ni. Gar ein gilydd, i fadde i'n gilydd, i adeiladu'n bywyd arna ti dy hun. Diogela ni arglwydd, cadw ni yn dy law ac helpa ni a nertha ni i aros yn dy gariad ddyddiau'n hoes. I rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras, arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, fawr hon, hyd byth. Amen. Diolch Huw am ganu ar y mynnau.
Oedd e fwy yna nag oeddwn i'n meddwl. Ie. Ond o, ie, ie. Neis gweld bod yna gymaint yna. Ie. Oedden ni'n medru ymuno yn y gan, doedden ni, yn y canu, doedden ni. Diw'n dda heddiw efo'i ganu. Oedd. Oedd. Ond fe ath e'n denmor ar adegau yn do. O fod yn soprano at ei gilydd.